hamba kanjalo ebhuti. Awaliselayo uYehova uThixo wenu ukuba niwufundiswe. Ukuba niwufundiswe ngithanda lo ndawo ba wawumisela uThixo wena ukuba maniwufundiswe. Niwenze ezweni elo niwelela kulo ukuba nilive. Niwufundiswe ezweni elo hlala phansi ukuthi eniwelela kulo. Andazi bakuthela ngenamayiki. Welelizwe eniwelela kulo. Uma ungathi uyajonga abantwana bakaIsrayeli bebesendleleni besiya kuyowela and apho behamba khona sijonga ukuba bebesukaphi ngoba indawo besuka kuyo bebesuka kulaa ndawo khona bebengaphathekanga kakuhle. Haleluya. Basuka kulaa ndawo leyana bekungemandanga ezimpilweni zabo. Ndithanda le ndawo yokuba ngoku bayaweliswa. So ke ngoku xa beweliswayo bayaphila kwelinye ilizwe, banikezwa umthetho, banikezwa amasiko ale ndawo bayophila kuyo. Ngoba umntu xa esikwa endaweni esiya kwenye indawo akaphili ngokufanayo. Kunganjalo ke nakuthi ukusuka kwethu ezonweni sisuka esonweni sifika kuKristu singasaphili ngalaa ndlela ebesiphila ngayo, singasaphili ngokuzithandela kwethu. Ewe bhuti funda. Ukuze umoyike uYehova uThixo wakho. Ukuze umoyike uJehova uThixo wakho. Uyigcine yonke imimiselo yakhe nemithetho yakhe endikuyiselayo. Okay. Nansi indaba esizawuba kuyo. Uyigcine yonke imimiselo yakhe nemithetho yakhe. Ekuseni njena ndifuna ukuthetha ngokugcina imimiselo kaJehova. Kukwenza imithetho kaThixo. Ethi apho khona uThixo nxa ethethileyo sibe asivanga nje ukuba uThixo uthethile kodwa sibe senza ngokuthi uThixo uthini. Ngoba akukho nto enamandla kumagoda ekumameleni but amandla omntu asekwenzeni. Ngoba ukumamela nje ungenzi akubonakalisi ukuthi uvile. Kodwa kuyakwazeka ukuba umntu amamele futhi ungamazi nokuba lo mntu omameleyo uvile but izenzo zakhe zikuxelela ukuba laa nto bendiyithetha lo mntu uyithathile futhi lo mntu uyivile. So akhona ke amandla eyokuba nxa sewuvile ibe uyenza ufumana amandla apho. Ayiphinde futhi lo vesi. Ukuze umoyike uYehova uThixo wakho. Ukuze umoyike uJehova uThixo wakho. Uyigcine yonke imimiselo yakhe. Uyigcine yonke. Uyigcine yonke imimiselo yakhe. Nemithetho yakhe endikuyiselayo. Nemithetho yakhe endikuyiselayo eyobhuti. Wena nonyana wakho nonyana wonyana wakho yonke imihla yobomi bakho ukuze yolulwe imihla yakho. Wena nonyana wakho nabani nabazukulu bakho ukuze yolulwe imihla yakho. Nansi ke ngoku into endifuna basijonge ukuba ekwenzeni imithetho kaThixo, ekwenzeni yonke imithetho kaThixo, imihla yolulwa. Haleluya. Ekwenzeni, ukungenzeni nje but ukufaka kwi-action imithetho kaThixo, ukwenza le nto uThixo ayithethileyo kunikeza ubomi. Iphinde futhi. Yonke imihla yobomi bakho ukuze yolulwe imihla yakho.
Jehova uThixo wakho uyigcine yonke imimiselo yakhe nemithetho yakhe endikuyiselayo, wena nonyana wakho nonyana wakho, yonke imihla yobomi bakho, ukuze yolulwe imihla yakho. Yiva ke Israyeli, ugcine ukwenza ukuze kulunge kuwe. Ugcine ukwenza ukuze kulunge kuwe. Manje sibambe le nto yonke, awusuke kule ndawo uhleli kuyo. Suka yonke. Ukuze kulunge kuwe. Hallelujah. Bathana ukugcina imithetho kaThixo. Lena ayifuni ndinqanele into. Ukugcina imithetho kaThixo kunikeza imihla emide. Imihla iyolulwa yomuntu ngenxa yokugcina imithetho kaThixo. So, ukwenza into efuna nguThixo yenza ukuba umuntu agcwale ngobomi. So asisokholisi ngezinto ezininzi. Thina izinto esihlala kuzo, thina izinto esizenzayo kukuthi nje simamela izwi lakhe. Simamele ukuba uJehova uthini, sibe sesiyenza. So if siyayazi le nto yokuba ubomi bulapha kumameleni uJehova, then sihlala sikufitshane namazwi akhe. Ngoba kaloku senzela ntoni? Senzela ukuba masimve, ithi xa sesimvile sibe siyenza ngokuthetha kwakhe. So asikwazi ke ukuba senze ngokuthetha kwakhe singamvanga. So iyabaluleka le nto ukuba sibe ngabantu abavula indlebe sesimve. Hallelujah. Iyabaluleka indima yokuba sivule indlebe sikwazi ukuba simve. Hallelujah. If njengoba siyayazi ukuba ubomi buba bude, ukuba siyayazi ukuba ubomi buyolulwa, sihlala kufitshane namazwi akhe. Mampethe amazwi akhe siwafuna apha khoyo ngoba sifuna ubomi. Sivingela ukuthetha kwakhe ngoba siyayazi ukuba nxa sesiyenza ngezwi lakhe ubomi bethu bulapha. Funda futhi. Ukuze kulunge kuwe. Ukuze kulunge kuwe. Nansi into ebalulekileyo. Bazana akho umuntu ongafuni ukulungelwa. Ake sijonge le nto. Akekho umuntu ongafuni ukulungelwa. Nansi receive. Ukuba sifuna ebomini bethu kulunge, masihambe emthethweni yakhe. If ufuna kulunge, sihamba khona kulo bomi obuhlangahlangeneyo. Ngoba siphila kwintsuku ezihlangeneyo. Siphila kwintsuku ezibhizi, but ukuba sifuna ukulungelwa, sihlala nje sisenza amazwi akhe. Ithi abantu babhizi izinto zabo, kodwa wena ubusazi uba kodwa ubomi bude kuye. Bafuna bude ubomi kuye. Kwizinto zonke ubona abantu abazenzayo, uwazi ukuba ukuphumelela ukuze izinto zakho zilunge kufuneka ndihlele kuye. Uyabona, ukuze izinto zakho zilunge kufuneka uba uhlale kuJehova, umamele amazwi akhe. Ungamameli nje uyenze le nto afuna uyenze. Ibiza yempilo omquqelayo. Ibiza kumuntu omquqelayo ukuze ukwazi uba umve. Bangcwele, masingabi nandaba uba abanye abantu benzani. Masingabi nandaba nokuba abanye abantu baphila njani. Sigqibela sesiphila